muri cya kibanza kiri hagati y'inzu naho ibarabara rya kaburimbo rigera, twari twavuze yuko umuntu ategereza guharurira aho itongo ryiwe rigera. Benshi barabikoze, ariko rero hariho n'abandi bacica amatwi. Uyu munsi rero kwari kongera gukebura, nyuma yo gukeza abakoze neza, dukebura abatazishira mu ngiro, tubibutsa yuko ishigwa mu ngiro ry'iri tegeko, itegeko iyo ritewe k'igikumu ryitwa itegeko nyene, nta kindi kiba gisigaye ko ari ukurishira mu ngiro. Iryo tegeko rero riraherekezwa n'amahadabu. Ubu rero twari bwatangure gutanga ayo mahadabu, kurishira mu ngiro twarabwiye yuko ari ku neza y'amagara yacu, amagara y'imiryango yacu, no ku neza y'igihugu, kuko igihugu kiraheza ikagira isura nziza. Aho mwacire mwabonye yuko hari ahantu namebwe mubona yuko hashobora kuduteza ingorane, hashaka kuva imigera y'ingwara ndetse na kolera ikaduterera. Nico gituma rero twashaka gukebura ubwa nyuma abo batarashira mu ngiro izo ngingo, mu kiringo kitarenga indwi zibiri bya bihano bizotangura gufatwa, ya mahadabu azotangura kwakwa, kandi rizobisekeza byo mu gihugu cyose. Izo ngingo rero zijanye n'ivyo bihano nshaka kubibutsa ko biri mu mice gutatu. Hariho amahadabu, iruhande y'amahadabu hariho n'ibihano bifatwa ku bantu bafise ibikorwa bakorera ahantu hahurira abantu benshi. Aho ni nk'ubunywero, nk'amaresitora ajya mwabonye, ubutambiro n'ahandi n'amasengero. Aho rero batabyubahirije, aho tuzoshirako no kugara ibyo bikorwa baba bariko barakora. Aha rero hacajamwo n'ahadandarizwa ibintu, abafise inzu z'ubudandaji, aho tuzosanga batubaheje zijya ngingo, guhera ico gihe bazugarirwa amagufuri ajeko, kandi bazugururirwa ari uko ico gikorwa bategeza gukora bagikoze kandi batanze nayo mande. Ku miryango nayo hariya dusanga bamwe bari birengagije nko gupava aho imbere y'amazu canke hariya mu gihugu hagati, aho tuzosanga kuri gice cibarabara kirabana n'itongo ryiwe ataharuye, ico gihe umukuru w'umutumba azoheza yugare inzu yiwe ayigarukemwo ari uko aho hantu yaharuye kandi ateko atange nayo mande. Nkuko abarundi bose babizi, igenekerezo rya 18 kwezi kwa kabiri 2026 hari itegeko nshikiranganje rusangi ryatewe ko igikumu n'abashikiranganje batatu yagerekeye amahadabu ahabwa abantu batubahirije ingingo zijanye n'isukura. Kugira ngo abarundi bose bamenye ibiri muri iryo tegeko, haratunganijwe ikiganiro cyabaye ikibiriraho, cyaciye ku maradiyo ashika 200 asamiranira hano muri kino gihugu cy'u Burundi, hamwe n'ayakoresha ubuhinga ngurukana bumenyi 8. Muri ico kiganiro abashikiranganje 4 bakiremesheje, baramenyesheje ingingo ziri muri iryo tegeko, ndetse n'amahadabu azotangwa, azokwakwa abantu bazorenga kuri izo ngingo ziri muri iryo tegeko. Ico gihe hari hatanzwe ikiringo ntarengwa cyo kugira ngo izo ngingo zibe zashizwe mu ngiro, ariko rero abarundi bamwe barasabye ko ico kiringo cyo kongerezwa, uko bavuga bati hari ibyo dukenera ko kwitegura, kugira amapave canke amabeton, bidusaba kwegeranya uburyo. Leta mvyeyi rero yarumvise aho kamo kabo, uko byari byamenyeshejwe. Intumbero nyamukuru y'iryo tegeko ntiyari amahadabu, kwari kugira ngo abarundi bumve yuko isuku n'isukura bituraba twese, dutegereza kubikora ku neza y'amagara yacu, ku neza y'imiryango yacu, no kugira ngo n'igihugu gise neza. Kuko nitwovuga ko turiko turinjira muri vision mu mbonoka zoza igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060, tudafise isuku. Isuku ni kimwe rero
mu biranga igihugu canke umuntu yifashe canke ateye imbere. Ico gihe rero carungurujwe kugira ngo abantu bashobore gushira mu ngiro izo ngingo, hanyuma guhera ku igenekerezo rya 4 kugera ku igenekerezo ry'icenda uko kwezi kwa gatanu, banyakubahwa baburamatari n'abamusitanteri n'abashefu de zone baragenzuye aho barongoye kugira ngo barabe aho abenegihugu bagejeje gushira mu ngiro izo ngingo ziri muri iryo tegeko. Twashaka rero ubwa mbere na mbere dukeze kandi dukengurukire ku izina rya leta abarundi bashize mu ngiro izo ngingo ziri muri iryo tegeko. Bamwe barahejeje, abandi bari ku kivi. Abo rero turabakengurukiye cyane. Hariho rero n'abandi rero batarazishira mu ngiro. Uru rugendo rero tugize uyu munsi turi kumwe na nyakubahwa umushikiranganje mu byajejwe harimo amagara y'abantu na buramatari w'intara ya Bujumbura na musitanteri barongoye zino komine zisangiye inomeri ya Bujumbura, ni kuvuga musitanteri wa Mugere, musitanteri wa Ntahangwa na musitanteri wa Mukaza. Kwari kugira rero natwe turabe aho mu gisagara ca Bujumbura bagejeje mu gushira mu ngiro izo ngingo ziri muri iryo tegeko. Hariho umugwi wavuye mu biro bya nyakubahwa umushikiranganje wa mbere, umugwi umaze imisi utembera igihugu cyose, nabo bararavye rero uko mu gihugu cyose byifashe. Haba rero hano mu gisagara ca Bujumbura, haba no mu gihugu hagati, nkuko narimeje kubivuga, hariho benshi bashize mu ngiro ingingo ziri muri iri tegeko. Abatembera mu gihugu hagati barabona ko kumabarabara batanguye kuza barahururira hamwe muri cya kibanza kiri hagati y'inzu naho ibarabara rya kaburimbo rigera. Twari twavuze yuko umuntu atereza guharurira ahitongo giwe rigera, benshi barabikoze, ariko rero hariho n'abandi bacica amatwi. Uyu munsi rero kwari kongera gukebura, nyuma yo gukeza abakoze neza, dukebura abatazishira mu ngiro, tubibutsa yuko ishigwa mu ngiro ry'iri tegeko, itegeko iyo ritewe k'igikumu ryitwa itegeko nyene, nta kindi kiba gisigaye ko ari ukurishira mu ngiro. Iryo tegeko rero riraherekezwa n'amahadabu. Ubu rero twari bwatangure gutanga ayo mahadabu, kurishira mu ngiro twarabwiye yuko ari ku neza y'amagara yacu, amagara y'imiryango yacu, no ku neza y'igihugu, kuko igihugu kiraheza ikagira isura nziza. Aho mwacire mwabonye yuko hari ahantu namebwe mubona yuko hashobora kuduteza ingorane, hashaka kuva imigera y'ingwara ndetse na kolera ikaduterera. Nico gituma rero twashaka gukebura ubwa nyuma abo batarashira mu ngiro izo ngingo. Mu kiringo kitarenga indwi zibiri bya bihano bizotangura gufatwa, ya mahadabu azotangura kwakwa, kandi rizobisekeza byo mu gihugu cyose. Izo ngingo rero zijanye n'ivyo bihano nashaka kubibutsa ko biri mu mice gutatu. Hariho amahadabu, iruhande y'amahadabu akara hariho n'ibihano bifatwa ku bantu bafise ibikorwa bakorera ahantu hahurira abantu benshi. Aho ni nk'ubunywero, n'amaresitora ajya mwabonye, ubutambiro n'ahandi n'abasengero. Aho rero batabyubahirije, aho tuzoshirako no kugara ibyo bikorwa baba bariko barakora. Aha rero hacajamwo n'ahadandarizwa ibintu, abafise inzu z'ubudandaji, aho tuzosanga batubaheje zijya ngingo guhera ico gihe bazugarirwa amagufuri ajeko, kandi bazugururirwa ari uko ico gikorwa bategeza gukora bagikoze kandi batanze nayo mande. Ku miryango nayo hariya dusanga bamwe bari birengagije nko gupava aho imbere y'amazu canke hariya mu gihugu hagati, o tuzosanga kuri gice cibarabara kirabana n'itongo ryiwe ataharuye, ico gihe umukuru w'umutumba azoheza yugare inzu yiwe
ayigarukemwo ari uko aho hantu yaharuye kandi ateko atange nayo mande. Muri make rero uru rugendo rwo kuraba aho ibikorwa bigeze mwishibwa mu ngiro rya za ngingo ziri muri rya tegeko y'isuku n'isukura, hama dushimira cyane abashize mu ngiro z'irya ngingo mu gihugu cyose. Hariho henshi biboneka ko ariko harahinduka koko kandi hasa neza kubera ibikorwa bakoze imbere y'amazu yabo, imbere y'amatongo yabo, muri cya kibanza kiri hagati y'itongo n'ibarabara. Tunashimira rero n'abarongozi kuva ku nzego z'amaprovinsi gushika ku mitumba bakoze uko batiziganya kugira ngo abene gihugu bahimirizwe. Twanashimiye n'abamenyesha makuru kubera ko nabo barafashije cyane kugira ngo uyu mugambi amajwi agere kure abarundi benshi bavyumve. Abatagashira mu ngiro ari umugambi turabakebuye ubwa nyuma, tubamenyesha ko mu kiringo kitarenga indwi zibiri ajya amahadabu azotangura gucibwa kandi nta kindi kiringo kizongera gutangwa kirenzeko.